Chairman TTAADC, tei bono logi rwna bagwi stage o tongnai chini joto honorable songno ang koinai logi rwna bagwi. Phai chwng joto yapha khoroknwi teisa hai. Belai belai khe hambai. Chwng chengsajakmani thangnai bosoro. Taklai season 2. Nahormung kaisa no chini EM bwsai thangkha. Hachugo tongnai, kamio tongnai borokno chwng kaisa platform rwwi rwchapmungni hapharo sini rwmani bagwi. Tini chini oro judges rok tongo, je oroni o panch jon finalist tongnai rokno agi kebo siniya borok. Othocho tini 276 participant ni bisingo tini khorokba sok phaikha. Tei bo kwrwngma kwrwngma rok tongo. Haiphano kwrwngni bising kwrwng sai tobojak tini panch jona. Borok jotono kami bisingni borok rok. Tabok Tipra Idol ni bisingtwi borokno sara Tripura ni borok rok borokni face no nukha, sinikha, tei boni khorang no bomo kwrwng kok rwngya kok joto janja rwngjakmani bisingtwi chongwi nakha. Omo hai kaisa platform je hachugo tongnai, kamio tongnai, konamao tongnai no phano je talent tongkha hinkhe chwng bwskango kuchuk karonani bagwi chwng o jaga ni bisingtwi twi phaikha. Chini TTAADC ni nahormung twma ba je kwrwngno, je chukjakno chwng jaga rwwi bwskango focus khainani. Omo music ni jaga. Oro hinkhe rwchanai, mwsanai borokno tisawani. Football ni khetre, sport ni khetre chwng TTAADC Super League khaikha. Aroni bisingbo kwrwng kwrwng kwbangma player no khakha. Agi jeta sijak ya. Tini live telecast khaiwi chini football thwngnai rokno bo sara Tripura rok emon nini international, national level o je nai tongnai rok sinikha je o player belai thwngmani kaha, belai kwrwng. Omo hai khe chwng jaga rwwi sport o bo chwng borokno tisakha. Borok kwbangma tabuk mane Assam Super League wngthung, nini teibo event kotor kotor o borok invitation manani cheng tongkha. Thangnai Tipra Idol o je top finalist o kanai rokni bisingo bo audition o borok kwbangma jaga ringjakmani tongo. Tabuk je oroni o finalist kanai rokni bisingo bo bwskango omo hai khe ringjaknai. Nijeni performance kaham khe khai thangma hai khe omoni bisingtwi borok borokni career no swnawi manai. Ar swnawi mathwng omo chini nahormung. Tini chwng Bubagrani netrite Tipra Motha chini power o phaimani yagulo chwng kwbangma sector o no focus khainani chatiyok kha. Oroni bising jotoni sai mane kotor kuk hinkhe chwng thansa. Thansa tongmani bagwi chwng tabuk chini confidence level belai barwi thangkha. Jekunu sector o chwng omo hai khai mano hai hwnwi. Ek somoy o chwng jotono khwnao, chwng tei pailiya, chwng tei haliya, chwng tei mane haikheno paisinai. Omo hai kok mangno chwng khwnao. Jekunu justice manani thangwibo chini Tiprajwk Agartala phano nini romphre sokphre khaijak thung, Udaipur o phano khaijak thung, jekunu jaga thangkha hinkhe agi jorao FIR sano najak ya, ignore khaijago. Tabuk nukha recently university o se chini bukhukno nini omo khaimani. Loge loge FIR khaikha, FIR narwkjakha, loge loge ni police romwi manakha. Omo twmani bagwi possible, bahai khe possible? Chini Bubagrani netrite chwng thansa tongmani bagwi. Chini Bubagra bar bar sao, chwngno yaksi sulwi naidi Agartala sohoro, Udaipur sohoro, boni majra chwng rwnani bagwi chatiyoknai ebong manai hwnwi samani. Makha, ek din sano katokliya, 12 ghonta, within 12 hour bono arrest ma khaikha. Agini jorao hinkhe chwng joto kirilaio, FIR khainani thangwi bo police bai najakya FIR, omo wngnaiya, omo najakya hai hwnwi hwnjago. Tabok hinkhe loge loge action, reaction chwng nukha. Bahai khe possible? Chini Bubagra netrite chwng thansa tongmani bisingtwi omo possible wngwi. Ar jodi chwng thansa tongwi bwskang agogwi thangma hinkhe thungno possible wngnai. Oro music ni khetre chwng possible wngnai. Tipra Idol wngmani swkangno chini rwchapmung musumung kwrwngrok. Chini thwi o tongo Sachin Debbarma hwntwi, nini RD Burman, even chini Surobi Indian Idol mawi thangmani. Omo chini thwi o tongo, chini Tiprasa rokni thwi o si. Phiya ba chwng opportunity kwrwi, chini platform kwrwi. Platform kwrwini bagwi no omo hai jaga thangmaya. Tini chwng o platform rwnani bagwi chatiyok kha.